Hello guys, welcome back again. Apni khan laga sob laga welcome janai ase Unboxing Nagaland te. Aji laga etu episode te ami khan Realme laga C65 5G phone ko ami khan unbox koribo aru apni ke dikhai dibo etu laga feature, etu laga look, etu laga design aru etu specification aru etu laga rate tu moi apni ke janai dibo. Aru etu pichete apni decide koribi etu phone tu apni lobo lage na nalage. Price tu apni nijor guess koribi aru moi ke bi janai dibi. Guys, apni exact price tu kobo parise aru comment section te jai kena etu laga rate tu koi dise. To moi laga shop te ahi kena apni exact price tu lobo pare if you are buying Realme C65 5G phone. To etu phone tu apni purchase koribo lagibo aru etu pichete apni ke exact price bi apni ke dibo. To first thing, cholobi etu laga unboxing moi khan kori dibo. Realme C65 5G phone etu sabi, Realme laga box ase, yellow color te ase, aru etu ke ami khan unbox kori kena dikhai dibo. Etu laga box to kenika, etu laga looks ase, aru etu laga bhitor te ki ki ami khan pai jai. Yate sabi, first of all thing, ami khan yate sabo pare, Realme laga yate badging Realme dikhi kena ase, aru opor te toh C65 5G likhi kena ase. To etu ami khan khuli kena sabo, etu laga bhitor te ami khan ki ki pai. To etu laga bhitor te ami khan toh ekta box pai jaise. To etu laga yate toh likhi kena sabi, "Make it real." Etu likhi kena ase. Aru etu laga box laga bhitor te ami khan pai jabo ekta transparent case aru user manual and guide. Aru yate ami khan ekta bostu pai jai, etu toh SIM ejector pin. To etu khan sob side te rakhibo aru phone toh ami khan sabo. Etu laga niche toh, etu box laga niche toh sabi, ekta phone pai kena ase, etu ami khan piche te reveal koribo. Aru etu laga niche te aru sabi, yate ekta data cable paise, aru USB to type C data cable, aru ekta adapter pai jaise. Etu box toh aru eku bi nai. To adapter toh 15 watt laga adapter apni support koribo. Yate super block likhi kena ase, hoile bi 15 watt tak apni etu support koribole ase. To etu phone te sabi, ami khan reveal koribole ase Realme C65 5G phone. Etu sabi, etu toh black color edition toh moi loise. Etu sabi, this is the phone, Realme C65 5G phone. To moi dikhai dise apni ke. To etia specification moi koi dibo. First of all thing, ami khan ki notice kore, yate sabi, etu plastic finishing ase, plastic laga side te dikhi kena ase, aru etu laga front te toh glass dikhi kena ase. To yate sabi, duita camera dikhi kena ase, ekta toh 50 megapixel aru ekta toh wider range camera dikhi kena ase, aru yate flashlight dikhi kena ase. To front te toh sabi punch hole display camera toh dikhi kena ase, etu toh 8 megapixel laga camera dikhi kena ase. Both front and back te apni HDR recording koribo paribo. 1080 at the rate 30 FPS te apni recording koribo paribo. To yate bezel to iman dikhi na nohoi, apni sabo paribo. To moi etu on kori dise, etu phone ke, etu sabi on the screen, etu laga bezels to apni bezel-less apni kobo pare. Aru etu laga to variant to 6 GB RAM aru 128 GB internal memory laga variant to moi loise. Black color moi loise, etu te aru ekta color ase, green color apni pai jabo. Etu laga look sabi, apni laga screen te ase. Etu laga look sa pichete apni kenika lagise etu phone tu moi ke janai dibi aru comment section te jai kena comment koribole napahoribi. To etu phone tu Realme C65 5G laga aru specification moi apni ke koi dibo. Yate apni 5000 massive battery apni pai jabo. That means apni etu phone tu full day apni cholabo pare. Aru 120 hertz laga refresh rate apni yate pai ase. That means etu phone tu any application apni on kuri ase, aru return jai ase, aru back kuri ase, aru ekta application apni on kuri ase, to etu khan koribole apni 120 hertz te to ekdam freely apni koribo pare. Aru yate to processor to ki ki di kena ase jane, yate MediaTek Dimensity 6300 laga processor di kena ase. That means apni any gaming apni koribo paribo. Dangor dangor gaming to naparibo, hoile bi chutu mutu gaming to apni yate easily khelibo paribo. Yate apni Bluetooth to 5.3 laga di kena ase, aru fingerprint sensor to di kena ase. Yate side te apni fingerprint sensor pai jabo. Etu in display to nohoi, yate side laga fingerprint sensor apni pai jai ase. To etu phone te aru moi apni ke dikhai dibo, niche te sabi yate stereo speaker di kena ase, yate lo charging laga port to di kena ase, yate 3.5 mm laga jack bi pai jabo, aru right hand side to left hand side to apni eku napai. Yate sabi upor phale to apni SIM laga slot pai ase, to etu moi khuli kena dikhai dibo, etu kenika SIM to apni halibo pare. Etu sabi, this is the SIM slot. Ami khuli kena dikhai ase. Etu sabi yate duita SIM apni nano SIM halibo paribo. In case apni second SIM tu halibo mon nai, to apni memory card halibo paribo. Etu memory card bi apni 2 TB, terabyte tak apni expand kuribo pare. To etu ami hali dibo yate. Etia right hand side te apni sabi yate power on and off button dikhi kena ase, aru etu volume up and down button dikhi kena ase. To etu khan features to apni yate pai jabo. Aro etu laga look to moi apni ke dikhai dise, etu laga design bi iman bhal ase, sabi, iman sundor design apni pai jai ase. To etu laga look, design, specification aro rate, yes, rate to apni guess kuribo lage. 6 GB RAM, 128 GB internal memory laga rate to kiman ase, apni nijor mote comment section jai kena koi dibi, etu laga rate to kiman ase. Aro apni etu phone judi Mamta Electronics te ya to Ultra te ahi kena etu purchase kurile to moi apni ke exciting price dibole ase. To etu phone lobole mon ase, ahibi Mamta Electronics ya to Ultra, aro exciting price bi loi jabi Realme C65 5G logote. To etu phone la unboxing apni kinika ase, etu bi moi janai dibi. Aro Unboxing India te apni khan la besi besi welcome ase. Thank you all for watching this video till the end. Enika moi unboxing kori thakibo aro notun notun phone apni ke dikhai thakibo. To Realme C65 5G phone.